Otocontes 2019 yang diselenggarakan pada Minggu 10 November 2019. Insya Allah ini akan jadi ajang promosi teknik mesin musik biar banyak peminatnya, dan akan dijadikan acara tahunan untuk tahun yang akan datang. Semoga khususnya Wonosobo bisa menjadi sebuah wadah modifikasi Wonosobo dan sekitarnya. Sama Baby Motai, terus yang dua Pro SR di sana ya, sama klasik. Ini motor-motor zaman dulu tapi masih bagus, sangat bagus ya. Semoga acara untuk kedepannya bisa lebih lancar, tidak ada suatu apapun.